Hey, y'all, come look at this. Kardom, welcome back my YouTube channel. Pini labangso video kaselam nangkok lake, jasemet pet ke so-arlo atum aphansi labangso video selam ponlo. Lasi non het long la neli sitame social media mate Facebook along neli theklong. Lalo so-arlo atum hedi. Aphrangsi neli so-arlo atum aphansi pupo, mane ke-ongdung mane ajahak atum hedi, ajahak a-Karbipi atum hedi. Lalo charli amen pen rong pen vangpo, arta kave pen, non arta do atum non hedi, ajahak atum hedi, ladak lo charli aphan hem pen vangpo, lo charli amen pen. Sitame lo charli amen pen vang sitame ladak kopilo alangtum kacheplang ke ok kevai kachejor mate kam nangno, lasonsi alanglitum lasonsi pharo pho suri isi lason bangpi pensi alanglitum abang ok kevai kachejor lason asai si keklem. Lasi Arunachal along kecharli dam lapen ladak Diphu konat ne prekjam prekjam adim do-olo lason hedi Karbipi atum, ajahak atum hedi, mane lo charli amen pen hem pen vangpo. Alangtum abang ke ladak ke ok kevai kachejor, la room abhara pimo ave, kecho jun la chepang-e lahai aphan he. Sitame jasemet pet abang ke neli pudai abang ke, lahai abang ke api apo atum hedi, lahai abang ke kachelangdun akenangsot, atheke nangli sopi jongsi thekser nangji, nangli somar jongsi thekser nangji pote, angtan kepidun pen sitame kosonsi kechoklem chodam ma a-ot adur kaike tame kachelangdun akenangsot, aphrangsi apai apo aphan sitame choningrilo, parents atum aphan. Lasi aphrangsi so-arlo atum abang ke, nangtum abang ke hedi, chematha pame nangji, atheke arloso atum a-life along ke hedi, iphong jongsi kechokche tanglo, iphong jongsi kulti tanglo pote lake chokche verpo. Lasi nanglitum hem pen rong pen vang sitame nangtum ladak ot langno, lahai mek langno, lahai akam nangtum klemdet nangji. Lapen nangtum aphan nanglipi nanglipo atum ke mane ha rong, dak rong charli pen, ha angtan charli dam pen nangtum lason lason klem non, lason lason chomatha non pule bang hem pen nangtoi kali mati di. Lasi nanglitum abang thekser reset nangji pulote nanglitum lahai ok kevai kachejor, lahai akam nangno, lahai nangtum aphan pharo pho suri isi, ningve isi pen suri isi, ningve isi pen pharo pho lason ma itip pen lason hedi lason nangpilok pen nangtum lahai akam asai langno ington nangji. Lapen jasemet pet ke a-parents atum aphan sitame puthot ako choningri thulo. A-parents atum sitame kaike sitame chelangdun akenangsot atheke non malom akai hedi, adin akai memepik lapen akai masi kachingthang pen danglok lapen kedo kedam pen chenglok lahai sitame kelangdun akenangsot nala. Neli labangso video kaselam nangkok atheke la athepi abang ke jasemet pet ke so-arlo atum, nangtum kecharli amen pen nangtum room abhara rent kepi mo ave, lahai kecho mo ave, gas thai mo ave, admission aphan mo ave, notebook aphan nam mo ave, lason nam mo ave, lahai amen pen nangtum kam langno abang klemkledet si keme. Atheke emethang culture aphan ta meme, lapen nangli methang aporiya, nangli methang adon arap, nangli ik, nangli neng, nangli te, kadokave atum aphan sitame amahang pangting ason. Lasi majok akor angjir sitame, majok akorte angjir sitame lason keklemkledet aphan sitame neli ahin pen choningrilo. Pini video abang ke la-ansi kangton-iklo. Lasi bangso video share tha pusi nangtum kadokave aphan sitame choningrilo. Kardom. Neli YouTube channel along video kelang longverji aphan nangtum subscribe, like, comment, lapen share tha, lapen bell icon ta pitha, kaike la video kelang longver.